Вось так выглядала гульнявая пляцоўка сацыяльнага прытулку ў Пінску яшчэ пару дзён таму. А ўжо сёння побач з існуючым надворным абсталяваннем размясціўся сучасны і якасны спартыўна-гульнявы комплекс. Набыць такі неабходны для дзіцячай установы падарунак вырашылі яго сябры і верныя памочнікі, валанцёры мясцовай дабрачыннай арганізацыі «З дабрынёй па свеце». Хотим сказать огромное спасибо каждому благодетелю, который переводил денежки на наш благотворительный счет, потому что благодаря вам теперь у ребят из приюта есть такой замечательный детский огромный игровой комплекс. Валанцёры людзі не толькі добрыя, але і крэатыўныя. Таму вырашылі не проста прывезці і усталяваць комплекс, але і цэлае свята арганізаваць з аніматарамі і конкурсамі. Віноўнікі ўрачыстасці такой увазе вельмі радыя і асабліва радыя новай пляцоўцы. В этой площадке нравится то, что тут есть качели, кольца и горка, и мяч закидывать и все остальное. Раньше мы играли в мяч, в прятки, а теперь мы будем на новых площадках играть. Детям он очень нравится. И раз детям нравится, то мы тоже счастливы. На збор неабходнай сумы амаль 6 тысяч рублёў пайшло 3 месяцы. Частку сабралі ўласнымі сродкамі праз правядзенне дабрачынных акцый і распродажаў, а частку ўнеслі неабыякавыя людзі, тым самым зрабіўшы важкі ўнёсак у добрую справу. Тацяна Будгусаім, Дзіяна Мішчук, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».